7.30 kätte nii-öelda esmaspäev, mis tähendab seda, et on aeg tööle minna. Õues on nagu reaalselt aga see on täiesti fine. Me oleme sellega harjunud, me oleme eestlased. Ma pean tõdema, et ei juhtu just eriti tihti, kui mina jõuan tööle ja parklis on konkreetselt üks auto peale minu auto. Oh well, hea algus nädalale! Kõige ilusam vaatepilt, mis üldse olla saab, kui sa tööle vaad. Red Bull on külas käinud! Come here, my baby. Let's work. Ja 5 tundi hiljem. Tänane päev on konkreetselt niimoodi läinud. Koosolekud, sisu loomine. Preseka valmis tegemine sellepärast, et täna ma lähen koolitust tegema koos Liisa Ennustega, kes on siis Nike brändi juht. Ja Sandra Rajuga, kes on lihtsalt Nike kõige ägedam treener üldse. Teistele sportlastele ja ma ütlesin presekaga nüüd valmis. Ma lähen kiirelt haaran kuskilt amsu süüa, sellepärast, et muidu ma kukul lihtsalt jala pealt pikali. Ja siis lähemegi juba koolitust andma. Nii, nende kahega hakkab show pihta. Liisa, kas sa oled valmis? Kas mul on valiku varianti, mida üldse öelda? Sa võid minema joosta veel. Sandra! Minu siia. Sessa, I was born ready. Teed esimese osaga ära, jah? Võtad lihtsalt nagu casually. Seda ma ei julge, Aga ma lihtsalt tahan öelda, et mul on ürimalt hea meel, et ma olen vlogmas siis, sest et ma olen vaadanud kõik eelnevad osad. Ja ma lihtsalt lootsin, et Kairi äkki kutsub mind mõnda vlogmasi ka, nii et hello! Üritan aru saada, kas ma nüüd filmin. Aga tänast koolitust on sul mingisuguseid eelarvamusi, lootusi, ootusi sellest levelist? Jaa, kindlasti tahaks on Instagram uuele levelile viia. Mis on uus level? Uus level oleks äkki 10,000 followeri. Aga Eri, enne koolitust, kuidas emotsioon? Paanikas, sellepärast, et Liisa oleks ilmselgelt minema, ta ei ole! Ta ei ole! Tegelikult on selle emotsiumi Liisa üles, näed on seal. Tõsta käsi, kui sa tead, kust näha oma postituste statistikat. Väga hea! Mul on tunne, et väga paljud sportlased ei ole tänased hetked üritanud ennast ümber selliseks asjaks nagu business profile. Jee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  tööülesanne on välja nuputada, mille üle me nii õnnelikud oleme. Ja see ei ole mandariin. Aga see on jõulude teemaatikas. Ja koolikus ongi tehtud, nüüd on aeg koju liikuda, ütleme ausalt. Ilgelt äge oli selles on nii põhjav noori inimesi, kes on aktiivsed, energiilised, tahavad uusi asju õppida. Ideaalne punt, kellele midagi üldse õpetada. Ja ma näitan teile paari stoorid ka, mis nad tegid praktilise ülesunde korras. Ma võin põhimõtteliselt ameti maha panna, nad võivad mu ameti üle võtta. See on nii ägedad stoorid. Enne nii excited oli, ma oli see! Vaadake! Lundukas sadam uuesti! Jeeeee! Kairi läks täna nii vara tööle, et mina magasin rahulikult edasi. Tähendab praegu nii põhtu. Võtsin selle mõistatuse. See on ilmselgelt kell. Või siis see on pesumasi. Yes. See saab siis tuld teha, kui kõigi ei tea. Kuna ma ei näinud, kuidas Märt oma kingituse üles leidis, siis nüüd ma saan vähemalt demonstratsiooni, et kuidas see funkab. Jaa. Sest mina ei ole sellest asja kunagi kõttunud. Aga põhimõtteliselt... See tulega vähemalt. Sest me ei ole enam lapsed ja me võime. Õige. Mul ei ole õrna.
seda või kuidas see juhtus, aga kell on 23.27, siis on aeg see vlog kokku tõmmata, asjad ära pakkida, sest ma lähen umme Leetu jõulupeole, Sportlandi jõulupeole. Mul on reaalselt kaasas ainult kõik vajalik, selles mõttes, et packlight, that's the smart way. Kingad, kleit, aksessuaarid otsa loomulikult peab olema Nike märk kaasas. Meigi asju ma elu sees ei võtaks nii palju kaasa, aga seekord ma pean ise oma meigi hakkama saama, nii et wish me luck, raamat, läpakas ja ambari ja muud tegelikult ei olegi vaja. Võt nii, aga kuna ma olen homme 10 tundi bussis, siis palun lõbustage mu meelt ja küsige siin vlogi all küsimusi, pühade teemalisi küsimusi stiilis. Kes on mu lemmik põhjapõder või kas mulle meil mandariinid või piparkoogid või mis ma üldse arvan sellest pühast või mida iganes muud sellepärast, et siis ma saan teile järgmises vlogis juba vastata. Ja ega muud ei olegi, kui ma loodan, et teil oli täna super äge mega nädal algus ja näeme juba homme. Kui video meeldis, siis pealmisti.